Secondary School reunion ke padupon doloni rong phara rong ta rong ke rase Karbi pon pedo hini drug supplier atum Khironi polisari de kaching nang Kardom Birta Life penili Birta Thanbang phi Sami Sehenati Mupi non Birta ang tonpen arjupanik tha Thang Flipen Ho Arni Silong KC Secondary School reunion asai padupon Silonia long picnic Kasa long ke patu Eboritam long an isan kicho padupon ACF Proholat Kro Aro Nilutpal Ronghang Ranger Chingbai Ronghang Biutpal Ronghang SP Togwai Achumi Atum Chitongdun News Desk Report Birta Life Lason si ili Karbi honghari atumke haku pen aronatang doko ka joini non puan sitami chiki chekhan nangbomlo lapen hapu guru sarahin pen ang kithandung labang sorong ker karkli ponolong gomut vokan pen chenglok langthe langpong an sitami me et me phun pusi nang pachini dun lapen klim somara tuma phan sitami ke pathua jai mek dengpon mek phung pen ting ke theng longjam ma te ke chon lamthe chisik se pin pen lamthe ke jai Lapen usomara tumapon chisik si pin pen amek ada karjupon padupon pen insam jin pen pichun pon wotat lang so pen Birta Life appearance ke rajipan se report nilimen ke long singan se lapen nilirong amen bangke dulu nirong faro oh rong ke nilitum pini karbiang long mate kapat higa teng ben si tarik pos ni tum ta anikan wang ta kakli dun kapi judu la senili tum arong rong barim lo peneng penan ke non penan peneng pen bunang kok lo non penan ke asar ta bang thoman lo asi nili tum arong ke rong marlim rong marjong karbikur poro asi nili tum ke ar don ta ong dung don faru sira poke bagdu asi asar nuret la Lasi arta ni tumorong arta bang thanda ji ning durep ni tumji pinkat ada potema nantinta ningdu ningkan paru kedukok pobon si matalo district council kelong ningkan hotsil tumda rong sengdon 1945 ningkan pen non puan lo la penili tumpi ni ke pona sondoi ko bujon kreke thom di sarmar sarnar tum ho lasini tum nubot hanbi jon thom la pen bujon kreke thom Kepon adang thana ing tenang thana jadi ipisi kepon ma la sinu bot karon pen chenglok ri bujon thom pondet la pen esona bangke jongsu ronganglong tadu la pen langkang bob nilitum tachar chung jaga than la pen pulama poji thoi longchap sarpu phandani tum tipot la pen ke arnam pharu lapen ke thelen tadu ni tum ke lasi bujon kre thom ne ro abuthak rai lang ni tum harong ta lang hi bu tadu hakku pen ki bipon kateng sini tum pawir be asini tum lang hi ta rumapi lapen bu pipot thelen tadu ni ligela an ke than ma bang ke ni lilan the alang ni tum akuru do guru barim do sita de biniga pha jo pon bang ke karli pe jo pon bang ke ningkan sek pen ni tum ta rong marlim rong mar jong si Happy sar pusar lok sar ni sar ketua a pe ahut pen no antani tum cho arti pe jo bo a sini tum dak arti pon dolo ni rong pha rong non ni tum anikan wang ta nikan wang ni tum arti pon pe la sini kan pi pen nikan pho apot pleng lon tani tum non son rong ker pi apot anikan wang ke ni tum mun e la si pininga bang ke tarik pho ni li pe chok nang pusi tarik pho pini ni tum aso rong ker kam ni tum klem pon lo a sini tum ka pha jo pon do jo arti he bo do a e bang ni tum vô jon thom that pot la pen rong ang long wang alu jon pi pot la pen la pi lo lang kang bob la chat chung than han ve jon vô jon pi pot la pen ako
Non malom Kironi police station angkang piarlo arta ki juma somaratum drugs ke chopen amethang apran kachipan no hokpen danglok chonghi dam toisi thekpon long bangso joine Kironi police station atum joy pen ritar lipsi thang phor ni jengkha men meji pwadi malong banghini drug supplier Indra Singh Chauhan lapen birton teron atum drugs chowaya hut nep ingnang dunlong check Lapen police atumpen kini abdunlong ason laki 6.73 gram of drugs haro isi sosi container khali seal stamp dairy sirin all hills tribe chamber and commerce and industry donation receipt nopa khei hui nepon lo police atumpen pachini pona tenki labang hini atum helo khironi jengkha hawaralong drug supplier atum kusi pachini pon West Karbi anglong pen Joyram Katha report আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ প্ৰথমতে সেইটো কাৰণে আমি মেইন মেজিত গ'লোঁ মেইন মেজিত তেওঁলোকক এখন গাড়ীত আমি 6.73 গ্ৰাম ড্ৰাগছ উদ্ধাৰ কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ পৰা এতিয়ালৈকে দুজন হয় হা হয় সেইটো টাইমত পাইছোঁ Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.